Austatud kuulaja, see teema on tõesti nähkene tunduvalt laiem. Me kõik oleme ju juhid, meie otsustame. Ja loomulikult on see subjektiivne illusioon. Siiski ma olen kindel, et tulevikus on noored otsustajad ja neil läheb hästi. Samas tuleb tõdeda, et alati ei ole automaatselt hästi. Me ise peame tegutsema selle nimel igapäevaselt, mõeldes ja analüüsides, kuidas läheks meie ühiskonnal paremini. Ma olen veendunud, et meil eriti ei ole nii-öelda roosade prillide kandjad ega ülemäärast sinisilmsust. Maailm muutub, kuigi alati paraku mitte paremuse poole, aga meie jääme ellu, kui me oskame ka rahulikult kalkuleerida, siis me oleme edukad. Ja minu teema on siis vähem naiivsust, rohkem nutikust ja rahulikust. Mõeldes tulevikule, mõtlen natuke ka minevikust. Kas tõesti minevik kordub? Kas tulevik on samasugune? Ma ei usu seda. Me oleme palju õppinud ja ma rõhutan. Situatsioon on teisesugune, aga teatud printsiibid on väga peale pööratud. Seega, ärgem olgem naivikud ning ärgem loodkem, et automaatselt läheb hästi. Me oskame ka võidelda ning rõhutada ja tegutseda õigel viisil. Me oleme realistid, rahulikud, kes ei ole naiivikud ja me jääme ellu. Kui igaks juhuks tuleb ka mõnikord ette valmistada erinevaid variante ja stsenaariume. Me võtame rahulikult, ei muretse üle, et tänapäeval ega ka tulevikus. Me ei harrasta paanikat ega hüsteeria, vaid vajadusel kasutame iroonia või muud sõna või muud relva. Aga samas, kuna ma olen veendunud, et ajalugu automaatselt ei kordu, on ka meil Eestis olnud naiivikuid, kes uskusid kõiki jutte. Samas me ju õpime ajaloost. Lugedes Seppo Zettenbergi teost Eesti ajalugu, väärib osundamist. Valitsus pandi kokku naiivikutest, kel polnud mingit arusaamist sellest, missugust osa neid tuli mängida. Nii kirjutas Rei oma mälestustes. Vares Andresen olid üldtuntud intellektuaalid. 1940. aasta suve jooksul astusid nad kõik Eestimaa kommunistliku parteisse ja jäid ajalukku nii nimetatud juuni kommunistidena. Jah, nad olid ka naiivikud. Nende hilisem saatus oli sageli vägivaldne. Tänapäeval kohtame naiivsed inimesi, kes aga igaks juhuks ei tahaks vastutada. Seda on vist ajaloost õpitud. Ei vastuta, mina ei taha vastutada ega vastuta kui teise. Ja mina võin aga ikka õpetada, kuidas on õiges. Aga kas nii käitumine ei tähenda otseselt või kaudselt moraalset süüd? Eesti Vabariigis sõltub kõik kõikidest inimestest. Eestis on ligikaudu 1 300 000 inimest. Seega on igaühe roll ja tähendus suurem, kui seda oleks üksikisikul suurriigis. Ma mõtlen jällegi naiivikutest ja tulevikust ja tuleviku süüst. Kas tegemata jätmine ja ka naiivsus on süü, on minu arvates.
Ma jätan vajaliku teo tegemata, mõtte mõtlemata. Ma oleksin võinud kaasa mõelda, tegutseda. Ma oleksin pidanud tegutsema reaalselt. Tänapäeval ja tulevikus ei ole väikseid ega suuri teguseid valikuid. Väiksest sammust, mõtlematusest, tänasest, valest valikust võib homseks sündida rängin ülekohus. Võivad toimuda arengud, mida me oma ettekujutuses ei oleks iial aimanud kartnud. Kas me suudame oma inimliku mõistusega, oma südame tunnustusega, kõlba meelega haarata iga oma valiku ja teo motiive tagajärgi? Mõelda eetiliselt pinnal üheaegselt oma eesmärgile, valitud vahenditele ja võimalikele tagajärgitele. Konstantin Päts ja Johan Laidoner juhtisid võidetud vabadussõna ja kindlustasid Eesti iseseisvuses. Samas aastat 1939 kerkib küsimus, kas juhid olid naivikud ja ainult kujutlesid illusioone. Lugedes riigikogu protokolle 1933-1939, kus Päts, Laidoner ja ka teised aksepteerisid Eesti ja NSV Liidu vastastikuse abistamise lepingu, nii nimetatud paavstide leping. Loomulikult oli see dokument saladus ja rahvas seda täpselt ei teadnud. Siteerin Pätsi. Me peame lepingust kinni pidama ja sõjaväelistel delegaadidel ei ole õigus seda oma moodi seletada. Kas nad tõesti ei teadnud, et naabrid on ikka valetanud ja vassinud? Siteerin veel Pätsi. Vägede toomine maanteid mööda tekitaks teatavalt ärevust meie kodanikkude seas ja seepärast oleks parem, kui vägede transport sünniks ainult raud ja veeteid kaudu. Tegelikult siiski toodi suurem osa maavägesid 18. ja 19. oktoobri Eestisse mööda maanteid. Kas siis tõesti ollakse ainult naiivsed inimesed, kes ainult usuvad ilma mingi reaalse tagatiseta või ootavad, et tekib alati utoopia, mis on väga õudne. Ma citeerin põhiseaduse paragrafi 54. Eesti kodaniku kohus on olla ustav põhiseaduslikule korrale ning kaitsta Eesti iseseisvust. Kui muid vahendeid ei leidu, on igal Eesti kodanikul õigus osutada põhiseaduslikku korra vägivaldsele muutmisele omaalgatuslikku vastupanu. See tähendab aga lihtsalt jää ellu. Minu jaoks on põhiseaduse selgroo fundament. Eesti Vabariigi põhiseaduses sätestatud põhiseadusliku korra mõiste ei tähenda ideoloogia. Põhiseaduslik kord väljendab demokraatliku õigusriigi väärtusi, mis oma olemused on relatiivsed ja lõpuni defineerimatu. Väärtused, mis on inimlikud ja avatud. Siin kohal on asjakohane tsiteerida Schumpeteri ütlust. Mõista oma veendumuste, paikapidavuse, suhtelisust ja ometi vankumatult nende eest seista. See eristabki siviliseeritud inimest barbarist. Igal juhul juht ei tohi olla naivik. Kui tulevikus te ei ole naivikud, nii me olemegi, siis Eesti läheb väga hästi, kindlalt
hakkaa 30 aasta pärast. Seega on sul ideaalid ja reaalsed toimimised. Sel juhul ka ajalugu ei kordu. Ükski riik ja ka Eesti ei eksisteeri automaatselt, nagu ma ka rõhutan. Iseenesest, sest sõltub ikka teist meist, meie valikutest ja otsustustest. Ma usun, et ka 30 aasta pärast Eesti Vabariik on väga edukas. Tänään.